Buddha, paccekabuddhassa arahaṃ, aggatāvaka mahatā bhikkhusaṅghassa dhammadesanā sahadhammikā. Ime te sabbaguṇe ahaṃ vandāmi sabbadā. ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် သာသနာ့အစမှစ၍ ယနေ့တိုင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားလှကိုသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ အဖို့၌၎င်း၊ ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် သာသနာ့အစမှစ၍ ယနေ့တိုင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားလှကိုသော ပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏အဖို့၌၎င်း၊ ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် သာသနာ့အစမှစ၍ ယနေ့တိုင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားလှကိုသော အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝက ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့၏အဖို့၌၎င်း၊ ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် သာသနာ့အစမှစ၍ ယနေ့တိုင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားလှကိုသော ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့၏အဖို့၌၎င်း၊ ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် သာသနာ့အစမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားလှကိုသော မိခင်တို့၏အဖို့၌၎င်း၊ ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် သာသနာ့အစမှစ၍ ယနေ့တိုင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားလှကိုသော ဖခင်တို့၏အဖို့၌၎င်း၊ ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် သာသနာ့အစမှစ၍ ယနေ့တိုင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားလှကိုသော လိမ္မာစေရန်ကျိုးကြောင့်များ၍ ဆွဆုံးမတတ်သော ဆရာသမားတို့၏အဖို့၌၎င်း၊ ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် သာသနာ့အစမှစ၍ ယနေ့တိုင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားလှကိုသော သီလဂုဏ် သမာဓိဂုဏ် ပညာဂုဏ်တို့ကို ဆည်းပူးပြုကျင့်လျက်ရှိကြကုန်သော လူပုဂ္ဂိုလ် ရဟန်းပုဂ္ဂိုလ် အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အဖို့၌၎င်း၊ ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် သာသနာ့အစမှစ၍ ယနေ့တိုင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားလှကိုသော တရားဓမ္မတို့ကို ပြောပြသဆွဆုံးမတတ်သော ဆရာသမားတို့၏အဖို့၌၎င်း၊ ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် သာသနာ့အစမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ထမင်းတစ်လုံး ရေတစ်မုတ် စသည်ဖြင့် ပေးကမ်းထောက်ပံ့ပူးသော ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အဖို့၌၎င်း၊ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ကံသုံးပါးတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိခြင်းများရှိခဲ့ပါသော်၊ ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးကရောပါ၏အရှင်ဘုရား။ ဤသို့ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်းညွတ်ကရောရသော ကောင်းမှုကံစေတနာတို့ကြောင့် ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် အလုံးစုံသော ဘေးရောဂါတွေပေါင်းမှ ကင်းဝေးပြီးလျှင် မြတ်စွာဘုရားရှင် ဟောကြားတော်မူခဲ့သော သစ္စာလေးပါးတရားတော်တို့ကို ကောင်းစွာသိမြင်နိုင်သော နိဗ္ဗာန်သို့ ဆောင်ဝင်နိုင်သော သူများဖြစ်ကြပါစေသာ အရှင်မြတ်ဘုရား။ လောကီမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့သည်လည်း စိတ်ကအကြံတိုင်း တောင့်တတိုင်း လွယ်ကူလျင်မြန်စွာ ပြည့်စုံ၍ စိတ်နှလုံးအေးချမ်းကြပါစေသာ အရှင်မြတ်ဘုရား။ မိမိအပေါ် ပြစ်မှားစော်ကားသူများအား ပြန်လည်ကျေစေရန် ဘုရားတပည့်တော် တပည့်တော်မတို့သည် ခင်ပွန်းကြီးဆယ်ပါးအား ယနေ့ယခု ဝါရှာတောင်းပန်မိသည်ဖြစ်၍ ဘုရားတပည့်တော်တို့၏အပေါ်မှာလည်း တပါးသူတို့က သိ၍ဖြစ်စေ မသိ၍ဖြစ်စေ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားကျူးလွန်ခြင်းများရှိခဲ့ပါလျှင် ကျေးဇူးကန်းခြင်းများရှိခဲ့ပါလျှင် ကျေးဇူးရှင်ဖျက်ခြင်းများရှိခဲ့ပါလျှင် ကျေးဇူးမေ့စွာ ကြံနာယုံမှ ကြံစည်ရိုင်းစိုင်းပြုမှုစော်ကားခြင်းများရှိခဲ့ပါလျှင် ထိုသူတို့မိမိအပေါ် ဝါရှာတောင်းပန်ခြင်းများ ပြုခဲ့သည်ဖြစ်စေ မပြုခဲ့သည်ဖြစ်စေ အကျွန်ုပ်က သည်းခံပါ၏၊ ခွင့်လွှတ်ပါ၏၊ ကျေပါ၏။ မိမိအပေါ်မှာ ပြစ်မှားစော်ကားသောသူတို့သည် ဘေးရန်မကျ အေးချမ်းကြပါစေ၊ ဆင်းရဲမကျ လိုဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ ဉာဏ်ပညာကြီးမား၍ အများလေးပင် ဂုဏ်သတင်းကြိုကြားခြင်းများ အချစ်သူခင်သူ ပေါများခြင်းများ ဖြစ်ကြပါစေ။ မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ်များ ပေါ်ထွန်း၍ သံသရာခရီးကို တိုတိုဖြင့် နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကို မျက်မှောက်ပြုနိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ အရှင်မြတ်ဘုရား။ မေတ္တာသုတ်ပရိတရားတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci devānurussanto rattindivamatandito, sukhaṃ supatiṭṭhito sabbapāṇaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettauttārena yassa saraṇamataṃ. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subhaṇḍo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, ṭhitā vā yā mahānā majjhimā rassakā dukkhāturā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhe, evameva sabbabuddhesu mānasaṃ vare aparimāṇaṃ. Mettassa sabbalokasmiṃ mānasaṃvare aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāva tassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ. Na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīmetaṃ suttaṃ niṭṭhitaṃ. အလွန်တရာမှပဲ နှမြော ချစ်ခင်နှစ်သက်တော်မူအပ်သော နိုင်ရှင်မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saddhiṃ pañcamattehi khīṇāsavehi kevalā bhikkhūhi upavaseyya satañcino parivuttho sagge kapilavatthusmiṃ saṅgarāme mahāvane samaṃ dosāsehi cakkavāḷehi dasahi āgamassanti sevanā devānaṃ dhammadesesi. Āruddhikakaraṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ sutvā sabbabhūtehi devehi paṭiggaṇhitaṃ sabbarogapararoghaṃ tassamaṇaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāretvā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgamma imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu. Sāyaṃ deva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ tathāgate, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desessāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, sahassamahitaṃ. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ, appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ, appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tesaṃ sabbaṃ abhiññāya vavatthitvā na cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ sahassānaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati, yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā catuvāsā, daddallamānā vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva, tusirāmu suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā, tacchakā kambalassatarā, āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭho ca, āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇo khemamakāsi buddho. Taṃ hitaṃ upavhayantā nāgā, supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kaṇhasenaṃ mahābhismā, asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ, yāvapāthamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo, vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca sahalī ca, asamā ca duve yamā, caṇḍamā supaṇṇā devā, candamāhū pure gatvā. Suriyaṃ supaṇṇā devā, suriyamāhū pure gatvā, nakkhattāni pure gatvā, āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā, jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā sahassaṃ nissagga turiyaṃ ruciyaṃ āguṃ, āguṃ vātavā nisinno daṭṭhete tathāgatassābhinā nāthavādino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino, daṭṭhete tathāgatassābhinā nāthavādino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āguṃ veghanasā odātagayhā pāmokkhā, upasaṅkamitvā bhadrā gacchāmi sukhassa yasassino. Thanayaṃ āgā pajjoto yo disā abhivassati, daṭṭhete tathāgatassābhinā nāthavādino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā lāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā, daṭṭhete tathāgatassābhinā nāthavādino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ, subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ pañcavaggapañcavādino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tathā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ.